Chaubadi makok ngaukhre magi singlida I chendabagum ningkhre sanajing phambaina khanghoudana ningkhaiduna makok thakta nallabaga manakhre nungsa fuikhre mamitta I kakhre makha chiktuna khangamdana haurakpa pukninggi wadu pukningda phaba laknari mayamna chatlasi hainarakpada mangphaunare taibang isuk suklamdre korou nawasu sauramle Akoibada laina yengkhibada pombi seklana pamel usada tonglamle mayam dubu munna yenghowi chatloko haibagum sekla tumin kaidongi nungsuk nungjanaduna uyan saktinnabani inungba sora tairaga sekla mapang kainagani kadigi adup wabage masa maring chawraba malem mausida punna tongminnabani nongma soidana kainagani waruganu haibagum chawbagi puningda fauraki Makhoi taramak mahi thoknarakle satkhrsanu kadai fawba satlambage yengkisi selungbasu konung yaukhare pau pumba sana konungda tamkhare mapugi achanba manaini waruganu haina themjinbire selungpham kabada mangairi phamnaiba anobagi haunaba mapugi yanaba honabada magi mathau oirakpani tanna sana konungdagi pau sentokhare Tomba amasung tamubibu phanaba kana amatana sangjafam pifade piramba thoklagana ningthogi chairak phangani pau asina maitai leibak sinkhare asomda amubagi haksangdu haunabi matung ina loisinnaba hotnakhare asomda chawbana mayang leibakta chatkadabagi khong hek thangdokhibadu chingi napom yaukhravi thawai hingnei senkhivi laibak chawbi tamubigi khomlen chamduda tasengna faurari Pamu magi mapukta maral leitavi mahakpu mapuk sekpra singnakhi matam khudingda mahaki mayathang ngaijakhivini ngasidi magi mayathang loramdana pari nawa puduna chelaklabada tamubigi mapukning khongji thanglare adubu matam tanja sakhidabana magi yathang ngairudre arapa chingdum adudagi magi maran ngakpinaba nijaraki Mapoksida magi masak uraroidra khaluba maktada thoina mapuk naurakle khaina maisa langlabi pukningna kaidong pham thijabagum nungsi khudol machabu setna mathada konsenje khanna tumkhibana khomlen manglan chaduda chawbagi masak ullare arapada leplaga mapu roibana yenglaki nungsuk nungjanaduna matam baki machabu piyu haibagum chawbana makhut tingthoraki Mabanigi marakta achauba ipak amana thatpagumsu uri asom thangba torwanda tamuvina tangak yenglaki ipak lanba ngamdraduna makhut ani thangatuna pamu mabu kaujarui adubu magi wadu thawoidabagum chawbana mamai leiduna satkhri madu urubada ningba kairaduna khonjel wangna kauraki lawbirakho haiduna ikhangna mangphaunare Khonjel thokna kablaki hanna yengkhibada kana amata suleiramdre huinau machadu natana taibang faure khanglabada kappa khanglep leple maikai mari leiduna amuk yenglaki kana gumbana takhiramgadra haina tamubi mipai khare huinau machadusu ingakngakna hogatlaga koyeng yenglaki tombasu leiramdraba aduda tamubigi mabukta mawol khalaki Karigumba selungbagi mina phaduna pukhrabara ima isabusu amuk pharakhigadra asumna khallingai khudakta tomba thunglare makhutta chayom ama paiduna numit phana yamna karaklaba matangni machem gi matawdu ubada tombana machem da hanglaki karigino ise namit nana tathak yenglibade onthokpa mangama manglammi nawai gi mabukta nachembu singnabagum urami Chingnage hairabada ichebu munna khangdavadagi aibusu khangdavadagi oiba mangai karisu singnaruganu phare singnaramgani haidunasu magi manakta hanba yaba matang thoktre amam angan khairiba isornadi khangligani matam amada khangnarakpa haibadu mangaire warubagi kanade
ꯑꯩꯅ ꯆꯌꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯥꯔꯔꯣ ꯂꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡꯅꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯌꯣꯝꯅꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕꯔꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯁꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯝꯂꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯣ ꯇꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯗꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯣꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯈꯠꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯌా ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯍꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯍꯥꯎ ꯀꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯎꯐꯤ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯂꯤꯅꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯅꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯕꯨꯏꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯆꯦꯟ ꯑꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯣꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯪꯁꯠ ꯇꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯔꯝ ꯂꯦꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯅꯕ ꯂꯦꯜꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯕꯥꯏꯕꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯡꯗꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯂꯩ ꯊꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤꯒꯕꯅꯣ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯎꯅꯔꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯇꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯡ ꯍꯨꯡ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯁꯟꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯉꯝꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯂꯝꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯀꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯨꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯕꯤꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤꯅꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯣꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ
ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯎꯅꯨꯡ ꯋꯥꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯋꯥꯁꯨ ꯑꯁꯥꯏꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯈꯥ ꯋꯥꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯏ, ꯆꯠꯅꯈꯤꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ తాꯕ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯪꯋꯥ ꯋꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗු ꯇꯃꯨꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟ ꯅꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯅ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ, ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯕ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯄꯨꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯂꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯣ?" ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗꯒꯦ?" ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ." "ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯣ?" "ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ." "ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯏ, ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯄꯥꯒ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ." "ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯀꯧꯏ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯌꯧꯒꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." "ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ?" "ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯕꯨꯏꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ?" "ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯖꯩ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯕꯅ ꯐꯩ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕు ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯄꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯥꯃꯨꯡꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯝꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ."
Madu aina ngamgani ningde adumakpu yengsi. Tamubina hairaki. Ima namomga pangkhakni sangjafam leitravini. Aibu sangjafam pidravasu lamja pari nawa asimatadi. Ahal aduna marak thattuna hairaki. Phare mafam asida kuina leiba yadre aigi tung ilako. Ahal aduna mang thaduna lambi leitaba napom amaromda mari mari satkhre. Phana sangna satlaga ahal aduna hairaki. Nakhoi mafam asida aina laktriba fawba leiram. Hairam laga satkhre. Makhoi ahumak tuminna mafam aduda phamthakre. Wa amata ngangnade pumchik chikre. Ngaihak leiraga miyam lakpagi sawum taraki. Adubu atopa lambi amaromda satkhre. Yasanglakpa matamda makhoina ngairiba ahal adusu nahan nubi amaga yaurakle. Ipa nahak satkhro nasiamga angang asiga aingonda sinaramlo aina thokpa sinkrage. Yamna phare ima kudong thiba thokhanbiganu. Haina mamittagi mapi sintharaki. Machebu uhalloi khalambani adubu ngamkhidre. Onthokpani magidamak mathwai katke khalamba mase makni ninglabi tamubibu atopa migi makhutta maraibak yenglunaba sinabada matakre. Tamubidi kari oigani. Ise kari mata singnaganu khoyum laigi nongdamna aikhoibu kanbike haiduna tharaklabani imase. Singnaba leitana makhoigi matung innakhro aisu hankrage. Asumna leithokpa matam natre ipa nahak satkhro nang lao aigi tung ilako. Tamubida hairaki. Tombana parigi mamaida hanna chuple. Mongol oyu haiduna makokta nanthavire. Machembu makhong sokna khurumle. Masemna konkhatli hairaki. Phare chatlo ibungo. Isemna lalaktaba oiravadi. Aki akhang leitana nayum yoba ngamjaru. Isem su ngairuge mafam asida pari nawa saudrifau. Mapagi khongul lirunaba. Hairam laga hikhaina kablaki. Phongamdraba awabagi maichakni karamnabu phongdoklasigi. Mahai yengnaba ngamnakhidre. Ahoinana hikhaina khonjel thoktana kapnaraki. Tombana kanararoi haiduna khudak maktada mafam adudagi satkhre. Tamubina mapwana satkhiba maikaida mapi ira chenduna yengduna leihore. Ahal oirabi mama saklabi adusu matau asida kaptaba ngamkhide. Tamubina solaki. Aigi khomlang makhakna napangal chauki haibagi isyamgi mafamda laman singlam libara. Handak mapok langonda mapok thivi pangal sonbi oivana nakhoigi napal tanglare. Hayeng muki mapok langonda isin ipwa oina poklusi nangi laman singjage. Warauganoko na sembu. Haubi mama saklabina mamomgi khuzeng paiduna nungai marakta lambi singhahuri. Mamai hek onthokhiba maktada arapadagi masembu hanna yeng tombana masemda mathanta paumenaraki. Laibak thiravi sanu lairavi pokpadagi awahak sok langlaklavi pondagi wana nanthoklaklavi lamdam tamna saktaruro nungsi heitraba laibak asida leigadavagi sarukti lamdam tamna satkhro. Sara nama sindam lang uru ura monkhangna napari chaungnaba yokluru. Napari pangal chauraga palem laman singlasanu panthau khongul liraksanu. Tamda pomsat nakhivi singel leinam chaurambi leirang mikhut chalambi napari nara fukledo namanavi maraktagi loivi singda satpadi asongba narak oibana chikna satsaba ngamgani asengba nungsit phangani leirang leisak mangdana leibak mirak tillasanu. Asumna paumel laktuna leptuna yenghori maupuana thadokpa ngamdraduna. Ngasidagi hauraduna tamuvi meitai maraktagi mutkhare loivi singda ongkhare.